Goodemorjes. Ekj well junt jreessen en Jesus Christus sienen Nomen, dee waut ons jerat haft, dee waut ons sien Läwen haft jejäft, om ons raden, soo daut wie kjennen de Eewichkjeit met am toop sennen. Ieeschtlich, ekj well bloos bekaunt moaken, wan wäa es, wäa em Senn haft, sikj to befrieen dit Joa. Doot Pastor Herman aunroopen, wan jie noch nich haben, soo daut wie junt kjennen oppsetten doamet. Wie woaren deejanje, waut sikj aul aunjejäft haben, nu boolt weeten loten, woo un wua wie woaren aunfangen. Soo, wan jie noch wäa es, wäa em Senn haft, daut to doonen, ooda wan jie wäm weeten, daut wäa daut well, lot Pastor Herman weeten, soo schwind aus mäajlich, soo daut wie junt kjennen doamet auntalen dan. Un uk wan wäa es, em Senn es, sikj deepen to loten, opp äa Gloowen aun Jesus, doot uk Pastor Herman aunroopen doamet, wäajen wie woaren uk, wie woaren waut utfiguren, woo wie daut wellen doonen. Wie weeten daut noch nich krakjt woo, oba wie woaren daut opp een Wajch ooda aundren, woo wie daut noch doonen. Soo, wan jie wellen befrieen ooda deepen loten, doot Pastor Herman aunroopen, wan jie noch nich haben. Vondoag hab ekj de Bootschoft een Thema jejäft, waut passieet nom Stoawen? Ekj jleew, wan wie de rajchte Aunsecht haben, dän biblischen Aunsecht haben, waut dan en Gott sien Wuat jegrindet es, waut passieet nom Stoawen un waut de Himmel woat sennen, dan jleew ekj, es eene väl hechre Chance, daut wie nich ons Läwen hia woaren vekwosen met nuscht nich doonen, nuscht nich doonen fa Gott. Soo, wan wie doaraun denkjen, daut waut passieet nom Stoawen, dan foaken väle Froagen doavon. Daut waut passieet krakjt en däm Moment, waut du opphieren deist met Loft holen, wan du opphieren deist met läwen, wan du ieescht jestorwen best. Foaken froagen see, woo woat et sennen em Himmel? Un foaken froagen see, foaken woaren veleicht kjennen froagen, waut jleefst du, woat sennen em Himmel, wäajen wie haben aule veleicht veschiedne Auntwuaten, wan wie doaraun denkjen doonen. Un foaken sent doa von Auntwuaten goanich jegrindet en Gott sien Wuat, dee sent bloos Dinja, waut eena sikj veleicht haft utjedocht. Waut see jleewen, veleicht wie woaren doa veleicht een bät soo opp de Wajch sennen von onjefäa un aule bloos een Hop haben un emma doa äwa Hop spälen. Eenje haben jesajcht, veleicht waut een bät to sennen es eene sea lange Aundacht, eene lange Service haben. Waut see haben jesajcht, wie woaren doa bloos soo een bät veleicht opp de Wajch, ooda soo veleicht romluren fa eene Tiet, wan see veleicht nuscht von kjrieen. Un waut see jleewen, veleicht sett wie bloos enne Welt, opp de Wajch rom un haben nich väl sest waut to doonen. Un dan jleew wie woaren veleicht sitten un sinjen, Instruments spälen von aule Sorten, fa aule Eewichkjeit. Un aul dise Dinja sent nich, daut dit schlajchte Dinja sent, jrod soo. Oba waut doa oajch es doamet es, aul dise Dinja woaren boolt een Enj woaren. Wan wie ons bloos dan onse Jedanken dan doa nenn loten, bloos met soone kjliene Dinja aus dit, dan woat daut boolt een Enj woaren, waut em Himmel woat sennen, haft eena nich soo väl, wua eena sikj to freien kaun ooda freien well. Un daut es krakjt waut de Fient prooft to doonen. Wan hee kaun ons een Bilt jäwen von Himmel, daut et nich mol waut väl bäta es aus waut wie hia nu haben, oba waut opp emma rieekjen, foaken dan velieet eena am siene Freid doatoo. Soo, wan eena sikj uk mau soo freien kaun fa dän Himmel. Un daut es een Poat, waut de Fient prooft to doonen. Ons prooft ons doavon auftotrieen, daut wie nich doatoo excited äwa sent, daut ons nich too sea freien doatoo. Wan wie ons nich sea freien doatoo, woo kjenn wie dan de Näakjste doavon sajen, daut et bäta Jesus auntonämen un jerat to sennen, aus no de Hal gonen, wan de Himmel un Hal aule beid nich, de Hal nich sea oajch es un Himmel nich sea fein, wuarom es doa eene goode Norecht, wuarom wie dan wellen irjentwäm doavon aunräden, un daut es waut mea waut de Fient prooft to doonen. Soo, ekj kaun sennen, von twee Dinja to räden, vondoag well ekj von waut passieet fuaz nom Stoawen, soo schwind aus du jestorwen best, waut passieet, un dan hop ekj de näakjste Aundacht to haben, waut Himmel woat sennen, woo daut doa woat sennen, un no waut wie kjennen verwoats nu kjikjen doa. Soo, dee twee Dinja, weens well ekj sennen äwa to gonen, mau sennen see waut en twee, dree Aundachten gonen, oba vondoag well ekj räden met aule bloos von waut passieet fuaz nom Stoawen. Jesus haft ons eene goode Auntwuat jejäft, waut doa fuaz nom Stoawen passieren deit. Oba ea wie en Gott sien Wuat nengonen, well wie toop bäden, daut Gott ons woat onse Hoaten un onse Uagen opdoonen to waut sien Wuat to sajen haft, un dan well wie en sien Wuat nengonen. Himmlischa Voda, wie komen ver dien heiljet Aunjesecht vondoag zemorjes. Wie wellen die danken, Herr, fa wäa du best. Wie wellen die danken, Herr, daut wie noch de Jeläajenheit haben, soo dit toop to komen, wan daut uk äwa Livestream ooda äwa Radio es, oba daut wie doch noch kjennen dien Wuat vekjindjen un daut wie noch emol kjennen toohorchen, waut dien Wuat to sajen haft. Soo, wie danken die doafäa, wie froagen, daut du wurscht en onse Med sennen vondoag, wua emma jieda eena es, wurscht du äa Hoat aunrieren, soo daut see wudden oppmoakjsom sennen un horchen to waut dien Wuat to sajen haft vondoag zemorjes, jiedrem een perseenlich. Wie danken die doafäa, derch Jesus sienen Nomen. Amen. Soo, Jesus jeft ons eene Auntwuat en Lukas 23, Varsch 43. Doa sajcht Jesus to dän eenen, waut aum Kjriez henjt, met am toop. Sajcht Jesus, säd to am: "Ekj saj die de Woarheit." Un Jesus sajcht dit, wiels daut es werkjlich Woarheit. Hee well haben, soo horchen du nu, wan dit es werkjlich Woarheit. Hee sajcht: "Du woascht vondoag met mie em Paradies sennen." Soo, een Dinkj, waut wie hia motten aun denkjen, es dis Paradies, von waut hee hia rät, daut es een Himmel, oba daut es uk nich de eewja Himmel, daut es uk mau doa veleicht tweschenaun, wan aum Enj von de Openboarunk sajcht hee, waut niea Himmel un eene niee Ieed raufkomen. Doa woat daut niee Jerusalem waut bie sennen. Dit es noch nich doa. Oba Paradies es aul eene Städ, wua wie kjennen, waut uk aul Himmel es. Un dit es, soo aus Paulus sajcht daut en 2. Korinta 12, Varsch 1 bat 4. Hia sajcht Paulus to de Korinta, sajcht hee: "Ekj mott noch wieda groot räden, wan et uk nuscht halpt. Ekj woa oba doavon räden, waut de Herr mie openboaren deed un seenen leet. Ekj kjan eenen Maun en Christus, daut woat 14 Joa trigj, auf hee em Kjarpa ooda buta dem Kjarpa wia, weet ekj nich, daut weet Gott, en dän dredden Himmel nenjenomen." De dredde Himmel, wua see sent, es de Paradies. "Ekj kjan disen Maun un weet daut. Ekj kjan disen Maun un weet daut, auf hee bie dän Kjarpa, auf hee em Kjarpa ooda buta dem Kjarpa wia, weet ekj nich. Daut weet Gott. Dee wort en daut Paradies nenjenomen, nenjehowen. Doa hieed hee Wieed, dee nich uttospräakjen sent un dee kjeen Mensch nosajen kaun." Soo, hia rät Paulus von daut selwje. Un ekj weet nich krakjt, wuarom dit passieet es, oba Paulus sajcht hia, von dän Tiet, waut hee dän Breef schriewen deed, doa sajcht hee 14 Joa trigj, wort hee oppjenomen en dän dredden Himmel nenn, waut de Paradies wia. Un am wort nenjeloten, daut hee kunn seenen, waut doa to komen wia. Un wie läsen opp aundre Städen, wua Paulus sajcht: "Fa mie toom stoawen es bäta, wiels dan sie ekj tus bie dän Herrn." Läwen, dan läft hee fa Christus, wan hee stoaft, dan es hee tus. Un Paulus wort dit, ekj jleew, am wort een bät jewäsen, soo daut ekj un du uk kjennen een bät doa nenkjikjen, un wie kjennen de Hopninj haben, toom seenen, waut passieet nom Stoawen. Soo aus Jesus hia sajcht: "Du woascht vondoag met mie em Paradies sennen." Un dan sajcht Paulus en 2. Korinta, daut am wort enn jehowen en dän dredden Himmel nenn. Un dan sajcht hee, en dän Paradies wort hee nenjehowen, doa hieed hee Wieed, waut hee nich uttospräakjen kunn, un kjeen Mensch kunn nosajen. Un daut es, eenje weeten nich, nä, wuarom. Wan Paulus daut haft kunt seenen un hieren un aules waut es, wuarom hee daut nich haft kunt utspräakjen, nich haft kunt wieda von räden, daut kjenn wie nich weeten, oba wie weeten soo väl, hee haft daut jeseenen. Un ekj jleew, doawäajen kjenn wie soo väl en Paulus sien Läwen seenen, waut hee aules es derchjegonen fa Jesus sien Halwen un haft nich nojejäft met sien Werkj fa am, soo lang aus hee läwen deed, wiels hee wist daut, wan hee ieescht trigjkomen deed, ooda wan hee stoawen deed, dan wudd hee trigj no Hus komen, wua hee aul eemol jeseenen haud. Soo, daut ieeschte Dinkj, waut wie motten gaunz kloa haben en ons Vestaunt, en ons Senn, es daut de Himmel es opp Ieed. Doa es werkjlich een Himmel. Waut see haben jefroacht, ooda waut see jleewen, veleicht wan du stoawen deist, dan woaren see die en de Ieed nenn un doa blifst du dan. Un daut es nuscht nodenkjen. Wie motten dit aunseenen hia, de Himmel, dee es werkjlich opp Ieed. Un de Himmel, dee es nu. Nich de eewje Himmel, waut doa nohäa woat sennen, de niee Himmel, niee Ieed, dee es noch nich, oba daut Paradies es nu. Jesus säd to dän Maun: "Du woascht vondoag met mie doa sennen." Paulus säd, am wort oppjehowen, hee haud et kunt seenen un hieren, waut doa bennen wia. Un fa waut emma de Uasoak daut es, hee kunn nich wieda von vetalen. Soo, de näakjste Bootschoft, dan woa ekj sajen, du met je nenn to gonen, om to sajen, waut hee doa wudd haben jeseenen, wan de Schreft, dee sajcht ons waut Dinja doavon, soo wie wellen een bät kjikjen, waut daut krakjt sajcht doavon. Oba vondoag woa wie kjikjen, waut passieet, wan du jestorwen best. Doa sent twee sea veschiedne Dinja, waut doa passieren doonen. Doano, aus du hast Jesus Christus aunjenomen aus dien perseenlicha Heilaunt, ooda aus du nich hast. De Dinkj, waut die woat passieren, fuaz nom Stoawen, woat entwäda sennen, daut du en dän Himmel kjemst ooda en de Hal, doano aus du hast Jesus aunjenomen ooda nich. Un wan wie doa een bät wellen een Bilt von kjrieen, un dan mott wie no Lukas Kapitel 16 dreien. En Lukas Kapitel 16 hab wie eene Jeschicht, waut Jesus vetalen deed, om ons uk een bät een Bilt jäwen doavon, wan wie nich sullen weeten, waut doa to komen es en dän Himmel, dan wudd de Schreft ons nich doavon lieren. En 1. Korinta Kapitel 2, Varsch 9 un 10, doa rät Paulus von, daut kjeen Ua haft jeseenen, ooda kjeen Ua haft jeseenen, kjeen Ua haft jehieet un kjeen Mensch haft daut en siene Jedanken jekjräajen, woo daut woat em Himmel sennen. Oba dan sajcht hee no däm, daut ons haft Gott daut weeten loten derch sienen Jeist, dän hee ons jejäft haft, wiels de Jeist, dee sorcht fa aules, soogoa Gott siene deepste Jeheemnisse. Soo nich, daut wie krakjt woaren weeten de Details, aule waut doa woat sennen, nich daut wie woaren krakjt weeten jiede Eenzelheiten, waut doa woat sennen, oba dee haft ons mea Bilda jejäft, waut doa woat sennen. Un doa woa wie noch no kjikjen, daut wie daut weeten kjennen. Oba nu en Lukas 16, woaren wie Lukas 16, bie dän 19. Varsch aunfangen. Hia vetalt Jesus eene Jeschicht. Hee sajcht: Doa wia een jewessa rikja Maun, dee sikj met Purpur un feinstet Lienzeich kjleeden deed. Daut es soo väl, daut es huach aunjeseenen, daut es een bät soo aus hee sikj aunjetrocken aus Kjennich ooda aus Royalty ooda soo. Met Purpur un daut feinste Lienzeich haud hee sikj jekjleet un aule Dach em Fräd huach jeläft. Hee deed een bät soo läwen, hee haud kjeene Sorjen, hee haud nuscht nich, waut am fälen deed. Hee läwd aule Dach, soo aus wan, waut emma am jankad, hee säd sikj selfst nuscht auf, hee deed waut emma am biefaulen deed, daut deed hee. Jelt haud hee doafäa un hee wia soo huach aunjeseenen en de Jäajent doa. Un wie motten es opp Enjlisch wudden sajen rich and famous. Hee wia en de Jäajent goot bekaunt. Menschen kjikjten aule opp no dän een bät, veleicht aufjenstich sennen fa waut hee haud un soo wieda. Soo hee läwd krakjt soo aus am jankad un haud aules, waut am fäld un waut am biefaulen deed, daut deed hee. Dan sajcht hee en dän 20. Varsch: Doa wia uk een oama Pracha, Lazarus. Dan sajcht hee, dee wia voll von Schwäaren, dee am ver de Däa jelajcht wort. Soo ver dän rikjen Maun siene Däa wort am jelajcht. Un een Velangen, daut wia Lazarus, hee haud dan een Velangen haud, de Kjreemels to äten, dee dän rikjen Maun vom Desch faulen, soogoa de Hunj kjeemen un lekjten am de Schwäaren rein. Soo, hia wieren twee sea veschiedne Menschen. Un ieeschtlich wudd ekj jlikjen to sajen, daut oama, kranka Maun Lazarus, daut kunn sennen een Kjrepel jewast, oba ekj weet nich, wan hee sajcht, daut sajcht, dee haud dän must han brinjen, han droagen, haft nich selfst kunt. Oba bloos krank sennen ooda oam sennen ooda daut hia opp dise Welt nich goot han, daut meent noch nich, daut du woascht em Himmel aunkomen. Daut es bloos een Wajch doatoo. Jesus es de eensje Wajch doatoo. Soo Lazarus, dee haud nuscht nich, kunn sennen Kjrepel jewast, weeten daut nich, oba han am doa must han droagen. Bie dän rikjen Maun siene Däa, soo daut hee veleicht noch waut Kjreemels kjrieen toom äten. Wie weeten sea weinich von dise beid Mana, buta waut daut hia en dise Jeschicht sajen deit. Oba Jesus sajcht ons hia, wua dise beid hanjekomen sent nom Stoawen. Wia daut oama Lazarus, wia krank un soo wieda, un dee haud Schwäaren un aule Sorten, jinkj schwoare Tieden derch. Oba dit auleen es nich daut, waut am em Himmel brinjen deed. Daut es Gloowen aun Jesus, waut daut deit. Wäajen Jesus es de Wajch, de Woarheit un daut Läwen, un daut es kjeen Wajch no am to komen, aus buta derch Jesus. Soo. Wieda läsen, de 22. Varsch sajcht: Eenen Dach storf de oama Maun. Soo ieescht sajcht Jesus, haud am doa hanjebrocht, daut hee kunn Kjreemels äten soogoa, un de Hunj kjeemen am de Schwäaren lekjen, dan sajcht hee lota: Eenen Dach storf de oama Maun. Dan hia wie dit, hee sajcht: Un wort von de Enjel en Abraham siene Schoot jedroagen. Hee wort von Enjel en Abraham siene Schoot jedroagen. Eenen Dach storf hee un wort am doa hanjedroagen. De rikja Maun, dee storf uk un wort begroft. Soo, hia es een groota Unjascheet, fuaz nom Stoawen. Hia sajcht hee, aus hee jestorwen wia, kjeemen Enjel un druagen am, holpen am em Himmel nenn un deeden am doa Abraham siene Schoot hansaten. De rikja Maun, dee storf un wort begroft. Soo fuaz nom Stoawen kjeemen de Enjel. Wan du wadajebuaren best, aus dise Jeschicht ons hia sajen deit, wan du wadajebuaren best un hast Jesus aunjenomen, du storfst, de Enjel komen die halpen em Himmel nenn. Dee doonen die doa nenn brinjen, nenn droagen. Ekj weet nich krakjt waut daut wudd luden, oba daut hia sajen daut de Enjel, dis Lazarus wort von de Enjel en Abraham siene Schoot nenn jebrocht. Un Abraham halpt am doa, hieet sikj soo, hee halpt am doa. Un dee deit am doa veleicht besorjen ooda bedeenen ooda waut emma doa krakjt doa soo aules passieren, daut weet eena nich, oba daut sajcht, daut de Enjel selfst brochten am doa nenn. Oba wan wie von dän rikjen Maun hia soo en de Varsch läsen, sajcht daut nuscht nich von soo, nich daut de Enjel jekomen, nuscht, daut sajcht bloos, am wort begroft. Un kjeen Enjel kjeem, waut am wia komen nämen, weens nich, waut doa beschräwen es. Oba wua hee fuaz no däm, wua hee wia, es eene väl oajere Städ es waut es bie Abraham sien opp de Schoot. Wäajen dis Maun, hee haud aules, waut am fäld, hee läwd soo huach aus hee wull, un dee leet sikj selfst nuscht nich aufsajen, un hee vetrud sikj opp sien Rikjdom, opp waut hee haud. En Psalm 49, Varsch 6, 16 sajcht et: Wuarom saul ekj mie em beesen Dach ferchten, wan miene Fiend met äare Gottlosigkeit aun mie sent? Soogoa soone, dee sikj opp äa Vemäajen un met äaren grooten Rikjdom puchten? Doa es kjeena, dee sienen Brooda bie Gott loosleesen kaun un daut Läwen raden kaun, wiels de Pries fa siene Seel es too huach. Kjeena kaun jenuach tolen, daut hee eewich läft un nich en daut Grauf kjemt. Waut dis Maun hia soo begonen deed, wia waut de Psalmist hia säd, doa es kjeena, waut jenuach Jelt haft, waut jenuach tolen kaun, toom sikj loskjeepen ooda loosleesen von daut, daut hee woat een Dach kjennen em Himmel sennen, daut hee nich woat brucken en daut Grauf komen. Un daut sajcht, kjeene Som Jelt deit daut. Dit es een Dinkj, wua bloos Jesus kaun doatoo doonen. Oba sied Jesus aunnämen aus ons perseenlicha Heilaunt, daut es nuscht nich, waut du kaust doonen, waut, wan du jestorwen woascht, daut du nich woascht en de Hal gonen. Daut es Jesus auleen, waut ons raden deit. Daut es nuscht, waut ons kaun doatoo brinjen. Daut es nich jenuach Rikjdom opp de Welt, nich jenuach Jelt, daut es nich jenuach, waut du kaust toopschaufen opp dien gaunzet Läwen hia, daut du woascht kjennen Gott beräden opp irjent een Wajch, nich mol daut hee die wudd een Jefaulen doonen, nich mol een Favor doonen, wan daut ieescht too lot es. Soo aus wie hia woaren läsen. Un een Dinkj, waut doa passieren deit, fuaz nom Stoawen, wie woaren nu trigj en Lukas 16 aungonen. Daut Dinkj, waut doa fuaz passieren deit, no däm ieeschtlich de Enjel, dee haft am nu em Himmel jebrocht. Un de oama Maun, dee es dan em Himmel bie Abraham opp de Schoot. Un de rikja Maun, dee es dan en de Hal. Un hia woa wie een bät äwaläsen. Un een Dinkj, waut ekj doa moakjen well, es, dee weeten aule beid, wäa see sent. See weeten aule beid, wua see sent. Un dee weeten aule beid, wuarom see doa sent. See kjennen feelen un hieren un vetalen. Un dee sent sikj gaunz bekaunt met wua see sent. See weeten, waut doa aungonen deit. Daut es nich, daut see oppwakjen dan opp eemol un kjikjen rom un wundren, waut es aunjegonen. See weeten, see sent jestorwen. See weeten, wua see sent. Soo, ons woat met Enjel em Himmel jedroagen worden, wan du die bekjieet hast. Un daut tweede es, du woascht weeten, waut doa aungonen deit. Du woascht jestorwen sennen un du woascht soo väl weeten, du best jestorwen. Un wua du best, daut woat die aula gaunz kloa sennen, gaunz bekaunt sennen, un doa woat kjeene Froag sennen doaräwa. Soo, Lukas 16, de 23. Varsch sajcht: Un aus hee en de Hal wia, daut wia de rikja Maun, un siene Kwol oppkjikjt, daut hee jekwält wort, un siene Kwol oppkjikjt, sach hee Abraham doa wiet auf met Lazarus toop opp de Schoot. Soo, waut doa nu jrods es, dit es noch nich de eewje Hal un de eewje Himmel. Dit es nu noch mau bloos waut doa tweschen woat sennen, daut de niee Himmel, niee Ieed, waut doa nu noch kjemt. Oba hia soo, de oama Maun, ooda de rikja Maun, dee wort jekwält, un hee kjikjt opp en siene Kwol, un hee sach doa wiet auf wia Abraham un haud Lazarus doa opp de Schoot. Soo, hee kunn seenen, daut Lazarus wia en eene goode Städ. Hee kunn seenen, daut wia bie Abraham. Dise Mana hauden aule beid niemols nich Abraham kjanen jelieet. De Abraham wia wiet ver äare Tiet. Oba see kunnen aule beid fuaz seenen, wäa daut wia. Äa Denkjen wia väl hecha un väl kloara aus waut et hia opp Ieed es. Dis rikja Maun, dee sach daut von wiet auf, daut Lazarus opp Abraham siene Schoot wia. Un dan sajcht hee, dan roopt hee: Voda Abraham, hab Metleet met mie un schekj Lazarus, daut hee siene Finjaspetz em Wota dukt un mie de Tung kjeelt. Wiels ekj woa en dise Flaumen jekwält. Soo, hee wia gaunz aware, gaunz oppmoakjsom, oba gaunz, hee kunn gaunz nau seenen un feelen, wua hee wia un waut doa aungonen deed. Un hee wist daut, wua Lazarus wia, wia bäta, hee sull mau rajcht eene Finjaspetz aunduken, bloos om siene Tung kjeelen, wiels hee wort en de Flaumen jekwält. Ekj hab met seenen, waut doa es, daut hee de Kjwälen es, daut es Flaumen, daut es heet un soo wieda. Un met een naute Finjaspetz wudd am aul han jeholpen, siene Tung to kjeelen. Dan sajcht hee wieda: Abraham säd: Sän, denkj doaraun, daut du dien Goodet en diene Läwenstiet jekjräajen hast. Un Lazarus em Jäajendeel kjrieech Beeset. Nu oba woat hee jetreest, un du hast diene Kwol. Un bowen aun es tweschen ons un junt, soo aus hia sent mea Menschen aun beid Sieden, sajcht hee, tweschen ons un junt een deepa Aufgrunt. Soo, daut es een deepa Aufgrunt, waut an doa apoat hoolen deit. Woo wiet apoat, weet wie nich, oba daut es een Wajch jenuach, daut see nich han äwa kjennen. Dan sajcht hee soo, daut daut onmäajlich es, fa dee von hia doa han to komen, uk fa dee von doa hia han to komen. Dise Städ, dit es, wua see jetrant sent von Gott, wan see nich am han aunjenomen, aus see storwen. Un de 27. Varsch sajcht et: Dan säd hee: Voda, dan pracha ekj die, daut du am no mien Voda sien Hus schekjst, wiels ekj hab fief Breeda, daut hee am dit väastalt, daut see nich uk en disen Uat en de Kwol nenkomen. Ooda see en dise Städ, wua jie eejentlich jekwält woat, soo daut doa nich wada nenkomen. Abraham säd to am: Dee haben Moses un de Profeeten. Lot see am hieren. Hee säd oba: Nä, Voda Abraham. Wan von de Doodes wäa wudd han gonen, wudden dee omkjieren. Hee säd oba to am, daut es Abraham, hee säd oba to am: Wan dee nich no Moses un de Profeeten horchen, wudden see sikj uk nich beräden loten, wan eena von de Doodes oppstunt. Soo, dis Maun wia hia en de Hal un am wort jekwält un am wia haustich waut sea kloa dietlich. Siene Famielje läwd uk nich fa Gott. Hee proowd Abraham to beräden, hee sull Lazarus trigjschekjen to am woarnen. Un Abraham sajcht een poa Dinja to dän. Ieeschtlich, daut es kjeen Wajch, eena han un häa to komen. See kjennen sikj doa seenen, et es to hieren. See kjennen sikj doa seenen, see kjennen sikj hieren. Oba see kjennen nich von eene Städ no de aundre komen, daut es nich mäajlich. Un dee well han, daut disa saul trigjkomen, daut Lazarus saul trigj no sien Voda sien Hus, wiels hee haft noch fief Breeda, daut dee aula wudden kjennen hieren, waut doa passieet, wan see nich hanjäwen, soo daut dee nich uk wudden krakjt en deeselwje Städ komen, wua doa jekwält woaren. Un Abraham sajcht: Dee han Moses, dee han de Profeeten, dee han aules, waut an fält, daut see daut nich derwen. See motten doa no horchen, un wan see doa nich no jehorcht han, woaren see nich no horchen, wan wäa trigjjeschekjt woat. Soo, Himmel es opp Ieed, sonda daut es nu. Un de niee Himmel un niee Ieed, wan daut woat rauf komen, daut es waut Jesus von räden deed en Johanes 14, wua hee sajcht: Ekj go verop un moak eene Städ reed fa junt. Un de Himmel, dee woat reed jemoakt. Oba uk nu de Paradies es doa fa aul dee, waut jleewen un dan stoawen. Un wan dee stoawen doonen, soo aus daut hia en dise Jeschicht sajcht, dan komen de Enjel un doonen am halpen, doa nenn bie dän Himmel to komen. Ooda dee doonen am doa nenn brinjen, nenn droagen, ooda woo mau daut dan woat loten. Oba krakjt soo opp Ieed es de Hal uk krakjt nu. Oba daut es never nich fa Menschen jemoakt. Gott haft daut never wult han, daut Menschen sikj sullen am jäajenaun sennen un en de Hal komen. Oba dit es dan, waut see sikj vedeenen, wan see bloos fa sikj selfst wellen un sikj nich han hanjejäft. Soo, wie han hia nu een Chance, ekj un du, to Menschen hiavon vetalen. Un ekj jleew, wan ekj un du woaren de rajchte Utsecht han, waut de Himmel es, dan woa wie nich Fräd han en ons, daut wie nich woaren Menschen doavon vetalen, von waut de Unjascheet es tweschen dise twee Städen. Oba dan mott wie selfst dise Aunsecht han, sajen, dit es opp Ieed un dit es nu aul. Soo daut wie uk woaren daut iernst nämen, waut onse Oabeit hia es, opp dise Ieed to doonen. Un hee hieet eenjemol, wan wäa jestorwen es un see begrowen sent, see nu han wie am en de koole Ieed jelajcht, wua hee woat bliewen bat dän grooten Auferstehungsdach. Un dit stemt nich met waut de Schreft sajen deit. De Schreft, dee sajcht, Jesus, dis oama Lazarus, hee jestorwen wia, soo schwind hee jestorwen wia, deed een Enjel am soogoa em Himmel nenn droagen, ooda nenn brinjen, nenn fläajen, wua emma waut jeloten haud, un hee weet nich, oba de Enjel deeden daut fuaz fa am. Aus hee noch läwd, un wie weeten, daut daut fuaz passieet es, wiels de rikja Maun, dee sajcht: "Lot am trigj gonen, mien Voda, miene Breeda weeten loten." Soo, dit es waut doa fuaz passieet es. De äwaje Famielje, dee läwden noch. Soo, wan du jestorwen best, daut es dan fuaz, daut du en dän Paradies nenkjemst. Du blifst nich hia en de koole Ieed, du blifst nich en daut Sarj, de Kjarpa, dee es dan, dee es jestorwen, dee es doot. Diene Seel, dien ennalich, dien Jeist es dan fuaz wajch em Himmel nenn. Paulus sajcht en 2. Korinta 5, Varsch 6 derch 8, proowt hee uk dit, un hee deed sikj selfst veleicht doamet treesten, hee sajcht: Doawäajen bliew wie jetroost. Wie weeten, soo lang aus wie en disen Kjarpa wonen, es to hia, daut hee nant sien Kjarpa nich mea sien Tus, wua hee well bie bliewen. Hee sajcht, soo lang aus wie en disen Kjarpa wonen, sent wie noch nich tus biem Harn. Wie läwen noch en de Tiet, wua wie jleewen, un noch nich, wua wie seenen. En de 8. Varsch sajcht hee: Wie sent oba gaunz jetroost. Wie wudden väl leewa onsen Kjarpa veloten un tus biem Harn sennen. Paulus haft dit jeseenen. Hee wist, aus hee en dän dredden Himmel wort nenjehowen en Paradies, hee kunn daut seenen, waut doa wia. Ekj jleew, doawäajen sajcht hee: Ekj sie gaunz jetroost. Ekj weet daut, wan ekj dän Kjarpa veloten, dan sie ekj tus. Wie kjennen en kjliene Bilda een bät seenen, waut doa passieren deit, wan wie doa sent en dit eewje Tus, en dit eewje Städ, äwen Paradies, un dan von doa wieda noch em Himmel nenn, doa woa wie lota noch von räden, veleicht en de näakjste Bootschoft hop ekj doavon to räden, waut doa woat sennen. Oba en Openboarunk 4, ekj woa mea Varschen äwaläsen, en Openboarunk Kapitel 4. Un hia kjrie wie een kjlien bät een Bilt von woo de Däa oppjeit, woo wie doa nenn kjennen, woo daut doa bennen woat loten, woo daut doa bennen woat sennen. Un dit es dan, some sajen, dit es, daut schrift hia von, wan wie aula, wan Jesus ons woat en Hecht jehowen haben, un waut ekj jleew nich, daut haft krakjt soo väl, es krakjt soo jeldich fa wan du jestorwen best, daut dan de Däa woat oppjemoakt un daut de Enjel die doa dan nenbrinjen doonen. Soo en Openboarunk 4, Varsch 1 aunfangen, sajcht hee, aus dit äwa wia, un dee rät hia nu, hee haud en daut tweede un dredde Kapitel jerät to de säwen Kjoakjen, woo daut doa aula stonen deed un soo wieda. Soo nu en daut vieede Kapitel fangt hee aun, sajcht hee, aus dit äwa wia, kjikj ekj un sach doa ver mie em Himmel eene Däa oppstonen. Soo hee kjikjt nohäa, nu wia daut em Himmel werkjlich soo, waut wia oppjemoakt, daut hee eene Däa kunn seenen, waut doa opp wia. Un de Stemm, dee ekj aul ea haud, soo aus eene Trompet mie räden hieed, säd: Komm nopp hiahäa, un ekj woa die wiesen, waut nu no dit passieren mott. Soo, nu jeit hee hia nenn, een bät, dit es veleicht een bät, rät nu veleicht een bät von Enj Welt han, jo, woo daut dan woat sennen. Ooda waut, woo daut dan woat passieren, oba dit es uk, jo, von soon Bilt von woo daut woat sennen em Himmel. Daut sajcht: Un soo wia ekj uk fuaz em Jeist, un doa ver mie wia een Troon em Himmel, opp dän eena sitten deed, un dän, dee doa bowen saut, sach soo aus een Jaspis un Sardin. Dit sent sea diere, schmocke Steena, waut hee hia sajcht, daut Jaspis un Sardin un Sarder. Un om dän Troon wieren Räajenboagen, wieren Räajenboagen, daut et soo sach aus een Smaragd. Ekj kaun dise Wieed nich krakjt vestonen, woo daut krakjt waut jeloten haben, oba bloos om wada ons em Kopp nenn doonen, Räajenboagen un dise diere, schmocke Steena, daut waut sent sea schmock un stromm jewast. Un sajcht hee, om un om dän Troon wieren 24 aundre Troons. Un opp de Troons sauten 24 Eltestasch, met witte Kjleeda aunjetrocken. Dee hauden goldne Kroonen opp äare Kjap. Soo, daut jeft ons bloos een Bilt, wan wie foaken soo denkjen, woo woat et em Himmel sennen, wua wie doa bloos opp Wolkjen sennen von onjefäa een bät soo romtasen un nich väl waut to doonen haben. Hia soo kjrie wie een bät een Bilt von woo daut doa werkjlich woat bennen loten. Un von dän Troon kjeemen Blitzstrolen un Jewittaschläaj un Stemmen. Un ver dän Troon brennen säwen Lichta, daut Gott siene säwen Jeista sent. Ver dän Troon wia waut, daut et soo sach aus een Glausmäa von Kristal. Un medden aum Troon un om dän Troon wieren vea Tieren, von väaren bat hinjen voll Uagen. Un daut ieeschte Tia sach soo aus een Leiw, daut aundre Tia wia soo aus een Kaulf, un daut dredde haud een Jesecht soo aus een Mensch, un daut vieede Tia wia soo aus een fliejenda Odla. Daut es sea besonda, wan wie hia denkjen, daut, waut hia krakjt sajcht, woo daut to loten, daut dise Tieren, waut rom dän Troon sent, daut sent dee, waut doa soo bie Gott rom Troon stonen. Un daut jeft ons interessaunte Description, woo daut krakjt woat loten. Un wie kjennen veleicht nich krakjt seenen met onse Uagen, woo daut krakjt woat sennen, oba hee sajcht dan runtom Uagen un dee hauden Flichten un soo wieda. Un de 8. Varsch sajcht hee, de vea Tieren hauden jieda sas Flichten, wieren runtom voll Uagen. Soogoa unja de Flichten un hauden Dach un Nacht nich Ru un säden: Heilich, heilich, heilich es de aulmajchtja Gott un Herr, dee doa wia, dee doa es un dee doa kjemt. Dise Tieren sent besondasch doa toom Gott deenen, toom am lowen, toom am priesen. Dee sajen hia: Heilich, heilich, heilich. See hauden nich Ru, nich Dach un Nacht hauden see nich Ru un säden: Heilich, heilich, heilich. Un een Dinkj weeten dan von, daut dit jeschräwen es, wan dee en de hebräische Sproak, wan dee wellen han, doa saul waut utjedrekjt sennen, waut doa saul sea wichtich sennen, dan doonen see daut Wuat mea aus eemol sajen, un doonen, woo väl mol see daut sajen doonen, doonen es waut soo wichtich. Jesus sajcht foaken: Woarlich, woarlich saj ekj die, nich? Daut es werkjliche Woarheit un soo. Un hia sajen see: Heilich, heilich, heilich. Een Dinkj, waut wie motten weeten von dän aulmajchtjen Gott un Herr es, hee es heilich. Un doa kaun nich Sind nenn, doawäajen es et bloos mäajlich, derch Jesus doa nenn to komen. Dan sajcht daut, un wan de Tieren däm lowden, ieeden un dankten, dee opp dän Troon saut, aus de Tieren dit deeden un lowden, ieeden un dankten dän, dee opp dän Troon saut, dee von Eewichkjeit to Eewichkjeit läft, faulen de 24 Eltestasch ver am dol, dee opp dän Troon saut, un bäden dän aun, dee doa von Eewichkjeit to Eewichkjeit läft, un schmeeten äare Kroonen ver dän Troon un säden: Du best daut wieet, o Herr, Harlichkjeit un Iea un Krauft to nämen, wiels du aules jemoakt hast, derch dienen Wellen es aules doa un jemoakt worden. Soo, dise Eltestasch, wie weeten nich, wäa dise Eltestasch sent krakjt, oba wie weeten, daut see sent dus uk von de Uasoak un see han äare ieejne Kroonen, han äare ieejne Troon un soo wieda. Oba aus et ieescht Tiet es, Gott to lowen, un dit es bloos een Bilt, waut ekj mie daut Bilt moaken, daut dee seenen aun, daut Gott es heilich, daut see hia dreemol sajen, daut see hia heilich, heilich, heilich es de aulmajchtja Gott. Dise Eltestasch, dee seenen aun, daut see selfst han nuscht nenjebrocht, waut doa waut Wieet haft. See selfst sent nich daut wieet, daut an kaun eefach jeloft woaren. See doonen äare ieejne Kroon nämen un schmieten dee ver Gott han, sajen: Du best daut wieet. Du best daut wieet, o Herr, Harlichkjeit un Iea un Krauft to nämen. Soo, dee doonen bloos sure moaken, daut de Pries no de rajchte Städ jedreit es, nich? Un dan kjikj wie een bät wieda, woo daut doa noch waut sent, en Openboarunk 5, Varsch 8 derch 13. Sajcht hee, un aus hee daut jenomen haud, daut wia, daut hee daut Buak jenomen haud, wua aul de Säajels rom wieren. Aus hee daut jenomen haud, faulen de vea Tieren un de Eltestasch ver daut Laum dol. Dee hilden jieda eene Hoap un eene goldne Komm voll Wieruk en de Haunt, wua de Heilje äare Jebäda bennen wieren. Un dee sungen een nieet Leet un säden: Du best emstaund, daut Buak to nämen un de Säajel optomoaken, wiels du wieescht dootjemoakt worden un jeefst dien Bloot han, doamet fa Gott von aule Menschen, Staum un Sproaken un Velkja un Volkj fa sikj to kjeepen. Hia lowen see daut Laum, wiels hee haft daut sikj hanjejäft, daut aul dise kjennen no Gott komen. Un hast von am Kjennichs un Priesta jemoakt, onsen Gott to deenen, un see sellen opp de Ieed rejieren. Un dan sajcht et en de 11. Varsch: Dan kjikj ekj un hieed om dän Troon un de vea Tieren un de Eltestasch eene Stemm von 10.000 mol 10.000 un Dusende mol 1000 Enjel, dee sungen met lude Stemm: Daut Laum, daut dootjemoakt wort, es daut wieet, de Krauft un Rikjdom un Weisheit un Jewault un Ea to nämen un jeloft un jedankt to woaren. Dan hieed ekj aules, waut em Himmel un opp de Ieed un unja de Ieed un waut opp de Mäa un em Mäa jemoakt es, sajen: Däm, dee opp dän Troon sett, un daut Laum traft en aule Eewichkjeit aule Dank un Ea un Harlichkjeit un Jewault. Daut Bilt, waut ekj hia wull jlikj met junt to nämen von es, dit es, Menschen woaren hia sennen, wua wie en de näakjste, wie woaren daut 6. Kapitel dreien, ekj woa doa noch een poa Varschen läsen. Daut sent wada 10.000 mol 10.000 un Dusende mol 1000 Enjel, waut doa aula toop wieren un aula toop sinjen deeden. Un de Menschen woaren hia soo uk sennen. Un wie woaren aula toop een groota, I don't know, woo saul ekj sajen, een groota Worship Party haben, wua wie Gott woaren lowen un priesen un danken fa aules. Oba daut es noch een Dinkj, waut rutjehowen woat. Dit sent aule Dinja, waut doa passieren doonen, wiels de Welt noch enne Go es. Noch es de Ieed un de Himmel, aules doa. Wan wie en de Openboarunk 6, Varsch 9 derch 11 läsen, ekj hab hia, un dit jeit aula aun nu. Sajcht hee, aus hee daut fefte Säajel opmuak, sach ekj unja däm Altoa dee äare Seelen, dee wäajen daut Gottes Wuat un wäajen äa Zeichnis, daut see jehaut hauden, wieren dootjemoakt worden. Un see schrieen met lude Stemm un säden: Herr, du heilja, woarhauftja, woo lang woat et noch dieren, bat du rechten un Rach eewen woascht aun dee, dee opp de Ieed wonen, dee ons Bloot vegoten haben? Un am wort jieda, un hia es wada, dit es wada waut Besondret fa ons to moakjen, daut am wort jieda een wittet Kjleet jejäft un jesajcht, see sull noch een bät lenja ruhich bliewen, bat äare Metoabeida un Breeda, dee soo aus see uk wudden dootjemoakt woaren, uk wudden doabie sennen. Soo, Enjel woaren doa sennen, Menschen woaren doa sennen, woaren aula, daut sajcht hia nich, daut see haben direkt met Gott jerät, see haben utjeroopen no am un dan wort an jesajcht. Daut sajcht nich, daut Gott an daut werkjlich jesajcht haud. Soo, hia woat et noch nich, daut see beid toop krakjt sent, oba dit es em Himmel, dit es en de Paradies, un hia sajen see, woo lang noch? Un jie motten denkjen, veleicht soo aus Jesus jekjriezicht wort, hee säd: Voda, vejeff an, wiels see weeten nich, waut see doonen. Un aus Stefanus jesteenicht wort, säd hee: Voda, vejeff an, wiels see weeten nich, waut see doonen. Un dise sent hia nu aul em Himmel, un dee sajen: Voda, woo lang? Woo lang, bat du ieescht woascht rechten un Rach eewen? Ieescht hia daut veleicht soo, veleicht sent see veleicht hoat doajäajen, ooda veleicht sent see betta, ooda woo eena saul sajen. Oba see sajen nich, daut Gott an saul strofen, see sajen uk nich, daut hee saul jäajen an sennen. Dit es aul eene berädne Sach, waut woat passieren. See froagen bloos, woo lang daut woat dieren. See wellen weeten, woo lang daut woat dieren. Sajcht soo, soo Mana un Enjel woaren doabie sennen. Un doa woat jestroft met woaren. Dit es nich soo waut, waut dise Menschen wellen werkjlich haben. Dee sajen bloos, woo lang woat et dieren, dit es aul eene berädne Sach, waut doa woat passieren. Well, see sent bloos nieschierich, woo lang Gott woat wachten met dit. Soo, wie weeten, daut de Doot, dee kjemt emma wada. Wie haben soo väl, even en onse ieejne Läwes haben wie jeseenen, woo väl Menschen doa stoawen doonen. Junk un oolt, et es een Doot, waut doa von aula Haunt. Oba no däm es de Himmel ooda de Hal. Wie weeten, Jesus es de eensje Wajch nom Himmel. Ons opp irjent sest waut veloten, soo aus rikja Maun deed, daut brinjt Hal, Eewichkjeit en de Hal to sennen. Wan wie ons opp irjent sest waut veloten, dan es Jesus Christus auleen un dän Jekjriezichten, opp dän sien Bloot, waut hee vegoten haft. Soo, aus du em Himmel ooda en de Hal deist ooda west ooda woascht, dit haundelt sikj om de Entscheidunk, waut du vondoag moaken deist. Nu wellst du noch läwen, du weetst nich, aus du noch woascht bat jäajen Owent läwen ooda nich. Kjeena von ons weet dit. Oba wie kjennen seenen, woo aus Jesus sajen deed en Lukas 23, Varsch 43, hee säd: "Ekj saj die de Woarheit, vondoag woascht du noch met mie toop em Paradies sennen." Un daut es soo väl, daut es wichtich, wan du ieescht jestorwen best, dan es de Chance verbie. Daut es de rikja Maun, dee well jieren haben, am saul mau rajcht de Tung jekjelt woaren, daut es dan too lot, daut schauft nich mea. Soo, vondoag motst du de Entscheidunk moaken. Wie weeten, daut soo schwind aus wie stoawen, un dee, waut en Jesus jestorwen sent, woaren oppjenomen em Himmel nenn, un wie woaren met Enjel toop sennen un soo wieda. Wie weeten, daut wie woaren wie woaren daut enseenen kjennen, daut wie selfst haben nuscht Goodet doa nenn to droagen. Daut dise Eltestasch rom dän Troon saten, daut see soogoa äa Kroon no Jesus ooda no dän Troon siene Feet schmieten, dee soo, no Gott siene Feet. Soo, wie woaren, soo schwind aus wie jestorwen sent, wie woaren gaunz kloa sennen en ons Sennen, en ons Denkjen. Wie woaren weeten, waut doa passieet, waut doa es passieet un wua wie sent un soo wieda. Daut woat aula gaunz kloa sennen. Un wie woaren doa kloara denkjen, aus waut wie hia jemols haben kunt. Krakjt soo aus dise twee, waut, ooda dise rikja Maun weens, waut Abraham never wudd jeseenen haben, hee kjikjt nopp un sach, daut daut Lazarus saut enne Schoot von Abraham. Woo wie daut jewist haben, daut es ons Denkjen es doa gaunz aundasch. Un wie haben een kjlienet Bilt doavon, mau en Lukas 9, Varsch 28. 28 derch 31. Sajcht et, acht Doag nodäm daut Jesus dit jesajcht haud, hia haud Jesus to siene Jinja enjewäsen, dan neem hee Petrus, Johanes un Jakobus un jinkj met an opp dän Boajch nopp, om to bäden. Un wäarent hee bäd, endad sikj sien Jesecht, un siene Kjleeda worden schlakwitt. Un met eemol stunden twee Mana, Moses un Elia, doa un räden met Jesus. Dee wieren en Harlichkjeit jekomen, om met am doaräwa to räden, woo hee no Gott sien Wellen en Jerusalem stoawen sull. Soo hia soo uk dise Jinja, waut met Jesus toop wieren, see sagen daut fuaz, dee wieren Moses un Elia. Un brukt uk jesajcht worden, en dän Staunt, wua Jesus jeendat wort, nu kunnen see fuaz seenen, wäa dise Mana wieren, hauden nich bie naut jeseenen. Daut es eene Veendrunk, doa woat eene Harlichkjeit doabie sennen, doa woat aula wundaboa sennen. Un wie woaren doa een sea väl hechret, kloaret Denkjen haben. Soo, de Himmel un de Hal, dee sent aule beid gaunz opp iernst un dee sent gaunz nu, ooda krakjt nu gonen dee aun de Haunt noch aul aunjegonen, soo lang de Welt jestonen haft. Wäajen dit es, woo Gott daut haud enjefieet. Un dit es krakjt nu. Un wan wie ons raufloten, bat doa wie enseenen kjennen, wie selfst nuscht Goodet auntobeeden haben. Un Jesus aunnämen aus ons perseenlicha Heilaunt, dan kjenn wie ons secha sennen, wua wie hankomen doonen, nodäm daut wie stoawen doonen. Wiels Gott es goot un jerajcht, un aul dee, waut woaren no am komen, woaren em Himmel nenn kjennen. Soo, woo woat de Himmel, woo woat de werkjlich de Himmel sennen, doa wie wada nenkomen? Some jleewen, see weeten nich, nä, waut see doa han wellen, wan dee jleewen, see eefach doa oolt woaren. Daut es een sea faulscha Wajch toom denkjen, wan de Himmel woat, dan kjenn wie nich oolt woaren. Un doa well ekj en de näakjste Aundacht well ekj een bät dolla doavon räden. Oba wie kjrieen een kjlienet Bilt doavon en Openboarunk 21, Varsch 1 derch 2 sajcht: Un ekj sach een niea Himmel un eene niee Ieed. Soo, dit es aules verbie es. De groota Jerechtsdach, aules es verbie, de oole Ieed es wajch. Sajcht hee, ekj sach een niea Himmel un eene niee Ieed. Soo, doa woat eene Welt sennen, doa woat Ieed sennen. Wiels de ieeschte Himmel un de ieeschte Ieed veschwungen. Un doa es uk kjeen Mäa mea. Dan sach ekj, Johanes, de heilje Staut, daut niee Jerusalem, von Gott ut dän Himmel raufkomen, aus eene utjestroomde Brut, reed fa äaren Maun. Un dit es waut ekj well, vondoag well ekj sajen, ekj well bloos een bät räden von daut wie, waut doa passieet nom Stoawen. Soo schwind aus wie jestorwen sent, doa es fuaz een Dinkj, waut ons scheiden deit, entwäda em Paradies nenn ooda en de Hal nenn. Doa es kjeen Luren, wie sent nich lang en de koole Ieed, wie schlopen doa nich, daut es nuscht von soont. De Schreft sajcht, soo schwind aus du doot best, wan du dis Kjarpa veloten deist, soo schwind aus daut passieet, soo schwind aus du doot best, jestorwen best, soo schwind aus daut wajch es, dan best du fuaz entwäda en de Hal ooda em Himmel. Un du, no de Entscheidunk, waut du moaken deist, mau rajcht vondoag, aus du Jesus aunnemst aus dien perseenlicha Heilaunt, daut kaun de Unjascheet sennen, aus du em Himmel ooda Hal deist. Dee sent aule beid, gonen nu aun, daut es aule beid opp iernst. Un daut es fuaz. Eenje mol hia daut sajen, daut ekj ieescht säd, nu läw wie dan doa en de koole Ieed, un daut woat ruen ooda schlopen bat aun jan grooten Auferstehungsdach. Un daut es nich, waut de Schreft ons sajen deit. Doa woat een Auferstehungsdach komen, doa woat een grooten Jerechtsdach komen, aul daut es uk aula soo, oba daut es nich, waut daut hia soo passieren deit, soo schwind aus du jestorwen best. Soo, daut es, waut ekj vondoag well een bät von räden. Dit es, wie finjen soo väl Dinja en de Schreft, waut doa sajen, daut soo schwind aus du jestorwen best, dan best du biem Harn. Wan du am hast aunjenomen, soo aus Paulus uk en mearere Städen sajen deit. Un waut wie läsen en 1. Korinta 2, Varsch 9, sajcht, oba jrod soo aus jeschräwen steit, waut kjeen Uag jeseenen haft un kjeen Ua jehieet haft un wuarom kjeen Mensch jedocht haft, haft Gott reed jemoakt fa dee, dee am goot sent. Un foaken hieren see doa opp un sajen see, see, kjeena kaun weeten, wie weeten nuscht von, wie motten bloos Wunda denkjen un veleicht em Gloowen un soo wieda. Oba dee sajcht en de näakjste Varsch, ons haft Gott daut weeten loten derch sienen Jeist, dän hee ons jejäft haft, wiels de Jeist forscht aules no, soogoa Gott siene deepste Jeheemnissen. Soo, wie sent nich auleen, de Jeist, dee deit fa ons strieden, un wie woaren soo schwind aus wie hia aufstoawen, dan sent wie em Himmel ooda enne Hal. Doa es kjeene Tiet, wua wie woaren lang enne Ieed kolt lijen un doa motten ruhich bliewen un luren ooda schlopen un soo wieda. Wan du stoafst, daut passieet fuaz. Un entwäda Enjel woaren die em Himmel brinjen, ooda du woascht enne Hal nenjesat woaren. Eent von beides. Soo schwind du stoawen deist, daut es waut de Schreft ons lieren deit en sien Wuat. Soo, wie woaren toom Schluss von dit noch toop bäden. Un dan miene näakjste Aundacht hab ekj em Senn to räden von woo daut krakjt em Himmel woat sennen, woo wundascheen daut woat sennen, soo daut wie ons kjennen freien to waut, wan wie ons freien doonen to waut, waut doa woat komen, dan woa wie aundre veleicht uk leewa, ooda leichta doavon vetalen, waut de goode Norecht werkjlich es, daut de Himmel wundaboa woat sennen. Soo, wie woaren toop bäden toom Schluss. Himmlischa Voda, wie komen ver dien heiljet Aunjesecht. Ekj well die danken, Herr, fa wäa du best. Ekj well die danken, Herr, daut wie en dien Wuat kjennen kjikjen, emma wada un finjen, waut du fa ons hast un vondoag besonda toom seenen, waut doa passieren deit fuaz nom Stoawen, daut du daut beschräwen hast, daut wie daut seenen kjennen en dien Wuat, waut doa passieren deit. Soo daut wie kjennen met Paulus met sajen, fa ons toom läwen es fa Christus, oba toom stoawen es bäta, wiels dan sent wie tus bie die. Wie danken die fa dise Schreftstäden, wie danken die fa dien Wuat un wie danken die doafäa, daut daut woa es un wie ons doa gaunz opp veloten kjennen. Wie danken die, Herr, uk fa dise Tiet un wie froagen bloos, daut du wurscht en onse Omjäajent aulawäajen met de Rejierungen un Health Units un soo wieda sennen, soo daut dee doavon kjennen enseenen, woo wichtich daut es, daut wie aus Christen aula toopkomen doonen, en Jemeenschoft haben un soo wieda, en de Kjoakj. Wie froagen, daut du wurscht daut enseenen loten, daut see dee wudden opmoaken, soo wiet daut wie wada kjennen toopkomen, daut wie nich mea soo stell derwen, bloos äwa Radio ooda äwa Livestream, oba daut wie wudden werkjlich kjennen toopkomen, wada perseenlich un dan toop Jemeenschoft haben un die lowen un priesen fa waut du jedonen hast. Wie danken die, Herr, fa woo een leeftolja, wundaboara Gott du best un fa dän Plon, waut du jemoakt hast, soo daut aul dee, waut aun die jleewen, daut dee aula kjennen jerat sennen. Jieda eena, waut die aunnämen deit aus perseenlicha Herr un Heilaunt, daut dee kjennen no dän Himmel komen, wua wie von läsen deeden, wua Lazarus han deed. Wie danken die doafäa, Herr. Un wie froagen bloos, daut du jiedem eenen wurscht äa Hoat rieren, soo daut see dit wudden aunseenen un aunnämen un werkjlich vondoag eene Entscheidunk moaken. Wie danken die, Herr, noch eemol fa diene Leew, waut du fa ons hast, daut du dienen Sän jeschekjt hast fa ons, daut wie doa kjennen, met dän, derch am kjennen no die komen, en dän Himmel sennen. Wie danken die derch Jesus sienen Nomen. Amen.